Tini oro chwng Champlaio chini door to door program o haplaikha, hwnkhe oro para okra chakra o malai phaikha. Malai phaima bisingo bo thasingo oro ani yongbwrwi bai yongbwra borok ringhorna hakha, ringhornai ano swngo, "Norokni dolo bahai khe samil ma wngnai?" Hwnkhe, "O," hwnwi se, "Tamo samil khaiman ble?" hwnwi chwng borokno joining bo khlai rwkha, samil bo khlaikha. Hwnkhe borok chwngno ano swngo je oroni parani sikla chaklairokni amchaini bagwi borokno sak baithang bacha thani boni kuno porimo porikolpona tong, kuno uansukmani tong hwnwi swngkhe, ang khe sakha jehetu omo nainai naimani chwng oro area berai phuru oro kisa fertile ni nwng romjago, ha kaham jaga kaham romjago. Hwnkhe ang kha khlai o jaga sericulture ni madhyome belai no kaham omo wngnai, hwnkhe sericulture ni project no twi salaikha ulo. Chwng bwskango bahai khe jehetu watwi rainy season cheng tongkha ba, hwnkhe sericulture ni cluster kaisa khuluk laiwi nai oro chwng, sericulture bo muga tongo, hwnkhe eri tong khe eri bo nainai, muga no bo nailainai, hwnkhe chwng aro bisingo kaisa CFC tanglainai sakha, CFC tangwi nai tei kaisa wngkha khe choki rearing center, jeta jeta beneficiary rokno bahai bahai khe riman chwng amo chini minister thani state haphang yaphalainai, chwng oro kaisa kwtal project khlailainai, handloom handicraft ni kaisa khainai, sericulture ni kaisa khlainai, chwng siddhanto nalaikha oro chini parani sikla chakla rok bai.